Kikut drugą zdrową ręką odpina kabur od pistoletu i przystawia lufę pistoletu do głowy 46 514. Pada głuchy strzał. Człowiek ten stacza się, pada na ziemię. Witam Was w kolejnej opowieści na moim autorskim kanale Łukasz Kazek Historystory. Jak widzicie, zima w Sudetach nie odpuszcza, ale my realizujemy kolejne opowieści z przeszłości. W tej chwili odczuwalne jest prawie -12. Jakie to jest wymowne, kiedy dziś będę opowiadał o więźniach, o ludziach, którzy budowali kompleks Rize, którzy budowali gigantyczny system podziemnych kondygnacji ku chwale Führera i III Rzeszy. I byli w takiej samej aurze pogodowej jak ta, co ja teraz jestem. Ale ja jestem posuto na jedzonym śniadaniu. Jajecznica, wiejski chleb, gorąca kawa. A ci ludzie będący tu słaniali się z głodu. Dlatego właśnie w takich aurach takie opowieści mają całkowicie inny, wymowny charakter. Jeżeli ktoś z Was posiada tą wrażliwość na bodźce z przyszłości, no to oglądając ten odcinek będzie odbierał go potrójnie, a nawet i poczwórnie, jeśli chodzi o gehennę i tragedię tych ludzi. Jest taka scena w książce Józefa Debreceni Zimne krematorium, kiedy rozmawia z francuskim więźniem w Auschwitz. I ten mu pokazuje komin krematorium i mówi: miliony idą stąd dymem. Nawet jak teraz rozmawiamy, to tam już stoi kolejka i następni pakowani są w krematorium. Słyszą bajeczkę o kąpieli, dają mi nawet jakiś skrawek mydła i idzie wszystko w zagładę. Człowieku, mówi, wyobraź sobie, jeżeli ktokolwiek przeżyje i opisze to wszystko, uznają go za szaleńca, za wariata, za człowieka obłąkanego albo za perwersyjnego łgarza. Debreceni przeżył i opisał. I dziś właśnie opowieść jego z Górsowich, z podziemnego kompleksu Falkenberg, czyli dziś Sokolec, Gontowa. Bardzo dziękujemy Wam za to, że wspieracie nasz kanał. Bez tych gestów wsparcia całe te podróże i całe istnienie Historystory byłoby niemożliwe. Pod każdym naszym odcinkiem znajduje się przycisk Wesprzyj. Wystarczy w niego kliknąć, wybrać sobie odpowiedni próg wsparcia i korzystać z bonusów, jakie są tam przepisane. Dodatkowe reportaże, podcasty, ale także na przykład ulgowy bilet w Muzeum Tajemnic i Eksploracji w Kamiennej Górze albo ulgowy bilet w Muzeum Świetnym Rozmaitości Osiakowskich w Kaliszu. Zapraszam, korzystajcie z bonusów i wspierajcie kanał Historystory, bo dzięki temu każda wtorkowa opowieść jest po prostu dla wszystkich za darmo. Pamiętacie odcinek Ojciec i syn w Rize? Jeżeli nie, to link do tego odcinka jest w opisie pod filmem i w głównym komentarzu. Żeby trafić w Góry Sowie, trzeba było przeżyć przedsionek piekieł. A więc transport, w tym przypadku do Auschwitz i tam całą ceremonię nadania numeru, a potem transport tutaj. To było ogromnie ważne. Przeżyć też selekcję na rampie. Kciuk. Prawo, lewo. Prawo do pracy, lewo do komór gazowych. Debreceni przeżył.
Opowiada. Każą wszystko oddać. Wszystkie najdrobniejsze rzeczy, jakie mamy przy sobie. Ostatni raz człowiek widzi zdjęcia swoich bliskich i talizmany i pamiątki. Potem jest golenie, ale wcześniej stoją kapo w pasiakach. Mówią po polsku. Do nas ułamaną niemczyzną. Krzyczą. Co sobie wyobrażacie? Jesteście w synagodze? W teatrze? W kinie? Ruszać się, ustawiać się! I to jest właśnie pandemonium niemieckiego terroru, machiny całej zagłady, gdzie ofiara katuje kolejną ofiarę. Aby nie stać się tą ofiarą, a i tak nią jest. To jest właśnie cały ten piekielny zamysł zagłady i mordowania. To samo dzieje się w Górach Sowich. Debreceni jest strzyżony. Strzyżą włosy na głowie, pod pachami i włosy łonowe. Strzygą tępymi maszynkami. Nikt nie zwraca uwagi. Ludzie są nadzy, pocięci, a nawet niektórzy poważnie pokaleczeni. Debreceni słyszy pytanie. Skąd jesteś? Z Węgier. Haftling, czyli więzień obok. Jak sytuacja na froncie? Spojrzałem, a w jego czarnych, zmęczonych zmarszczkami oczach tutaj zaczynają ciekłać łzy. Błagalnie pyta. Więc mówię tyle, co wiem. Rosjanie, przewaga na froncie wschodnim. Odnieśli ostatnio wielkie zwycięstwo pod Homlem. Alianci szykują się na desant. Sojusznicy, Rumunia, Bułgaria, Finlandia prawdopodobnie uciekną z sojuszu z Hitlerem. To nie potrwa długo. To nie potrwa długo. Ale tu teraz trwa. I jak od tego uciec? Skąd jesteś? Jestem Francuzem. Z Paryża, tak. Kupiec? Nie, adwokat. Jak długo tu jesteś? Jestem rok. Da się przeżyć? Łód szczęścia i silny organizm. Ja choruję na płuca. Nie wytrzymam więcej. Spluwa się arczyście na podłogę. Była jeszcze jedna grupa, mówi do Francuza Debreceni. Powiedzieli, że jadą do łaźni. Zabrali ich ciężarówkami. Tych już nie zobaczysz. Oni wyjdą stąd przez komin. Te bestie zamordowały mi wszystkich. W tej strefie jesteś już bezpieczny. Francuz się oddala. Przychodzi funkcyjny więzień. Otwórz gębę! Nie usta, nie buzię, gębę! Otwierana gęba, latareczka i penetracja gęby, nie jamy ustnej, gęby, mordy. Czy nie ma czegoś schowanego? Może więzień ukrył pod językiem diament, może ma złotego zęba, może ukrył również pod językiem jakąś złotą monetę. To wszystko jest diametralnie ważne dla gospodarki obłąkanego Adolfa Hitlera i jego III Rzeszy. Debreceni ma szczęście. Fabryka śmierci, kombinat zagłady wypluwa go dalej. Tak jak powiedział Francuz, jedzie gdzieś w kierunku Gross-Rosen. Wysiadają. To Dolny Śląsk, góry, kopalnie, sztolnie. Rejon górzysty i w pełni zalesiony. Przychodzą do obozu. Obóz jest dopiero w trakcie budowy. Dowiadują się tutaj, że pracuje się w tunelach i na powierzchni przy budowie baraków, różnego rodzaju dróg, melioracji i bunkrów. Ich przybycie nie wzbudziło jakiegoś szczególnego zainteresowania wśród innych więźniów. Na szczycie stoją celty, baraki, okrągłe. W nich hula wiatr. Jest taka sama zima jak teraz. Dostają po belce trocin, która jak się rozsypie, to tylko popruszy deski, na których mają spać. Wszystko przegnite, zgrzybiałe i zawszone. Żywność dowodzi się z zewnątrz, w jakichś kotłach przywożą ciężarówki. I jest jedna rzecz, która zaświdruje w umyśle do końca. Apel. Na apelu trzeba się stawić. Pręt, który wisi nad drzewem, uderzany jest przez kapo
I ten metalurgiczny dźwięk wgryza się w uszy. Apel jest wykańczalnią. Rano i w nocy liczy się więźniów, a także są apele nadzwyczajne, kiedy trzeba wymierzyć karę, egzekucję za różne drobne przewinienia. Na apelu wymierza się również i karę chłosty. Capo Lagal Alcester to Max z Paryża. Potworny człowiek, służy Niemcom i jest bezwzględny. Potrafi zabić. Trzeba unikać jak ognia. Inni są tacy sami. Wiemy, że 90% stanu to Żydzi greccy. Są też Holendrzy, Francuzi, Polacy i jest kilku Węgrów z Budapesztu. Ja i moja ekipa jest kolejna do tego małego piekła. Sierżant SS, około 40-45 lat. To potwór. Prowadzi rzeźnię gdzieś na Pomorzu, w małym miasteczku. No ale on teraz jej nie prowadzi, bo jest tutaj. Za to rzeźnię prowadzi jego rodzina. A on ma nową rzeźnię, tu w Górach Sowich. Ostatnio na apelu zabił ponad 20 więźniów. Ponad 9 rozstrzelał ze swojego małokalibrowego pistoletu. Rzępoli na skrzypcach. Ma duszę artysty. Gra na skrzypcach, a jego audytorium to chyba tylko gwiazdy na niebie. Zamglone niebieskie oczy przebijają się zza okularów. Blond ufalowane włosy i atletyczna postawa. Wypisz, wymaluj. Tetuon, Aryjczyk, Nordyk. Skrzypek z SS, żywa bestia, do pasa, gdzie nosi pistolet, ma również przypięty page. I kiedy jest apel, to tym page'em sprawdza, odlicza, uderzając w ramię więźnia, stan piątek w szeregach. Wszystko się zgadza, bo jeżeli by się nie zgadzało, rozpęta się piekło. Wszystko się zgadza. A teraz system kar. 21 825. Wyszczekał Lagal Alcester. Wychodzi więzień. To wymierzanie kar, dlatego że nasz skrzypek trzyma w ręku dokumenty. A to są właśnie skargi i raporty. Któryś z majstrów cywilnych z firmy albo strażnik zameldował, że ten numer nie pracował, albo migał się od pracy, albo wykonał coś, co jest w obozowym prawie kategorycznie zabronione. Źle ściągnął czapkę, nie ukłonił się, być może oddalił się oddać potrzebę fizjologiczną. Wachlarz jest wszelaki. Zwykłych drobnostek, które dla prawa Rzeszy tu w Górach Sowich są tak, jakby ktoś kogoś okradł, zamordował albo popełnił najgorszego rodzaju przestępstwo. Występuje. Więzień stoi. Sierżant SS patrzy na niego i krzyczy: ty plugawy Żydzie, od wpół do 10 rano do 1 obijałeś się. Nie pracowałeś. Co ty myślisz, że dostajesz tu żreć za darmo? 50. 50 uderzeń. To kara chłosty. Nie słychać odpowiedzi więźnia. Lecą gdzieś na wyjącym wietrze. Musi się położyć i rozpoczyna się ceremonia. Wcześniej jest jeszcze pobity i tak większość uderzeń ładuje się w jego potylicę. Spada na czworaki, ale to nie koniec. Zostaje rozciągnięty i Lagal Alcester wymierza karę chłosty. Skrzypek nie bije. To błahostka. On błahostkami się nie przejmuje. Po pierwszych uderzeniach słychać dziki wrzask bijącego człowieka. Ale po 25 już tylko skowyt. Kiedy pada 50 uderzenie, nie słychać nic. To 50 uderzenie jest jak jakąś masę, zbitą ludzką masę. Za chwilę następny. 2711.
i zaczyna się ceremonia od nowa. Debreceni wspomina, że mu niedobrze, że podnosi się w żołądku, że robi się słabo. Delikatnie wsuwa się za drugiego więźnia w piątce, aby nie obserwować. Skończyło się. Powrót do baraków. Jak przetrwać to piekło? Nasz obóz, o ile się zmienia, przychodzą nowe transporty. Praca wre. Ja pracuję dla firmy Urban, wspomina Józef. Budujemy nasypy, tory do kolejki wąskotorowej, baraki, przepusty. Ci, którzy pracują dla firmy Kemny, mają gorzej. Chodzą 5 kilometrów od obozu w las, drążą tunele. Dokładnie takie, jak tutaj teraz stoję. Kompleks Gontowa, Sokolec, Anlage Riese, obieg Riese. Ci, którzy wracają z tuneli, mają przekrwione oczy. Są wykończeni. Praca jest ponad siły. Eksplozje, pyły, gazy od wybuchów wykańczają komanda. Ostatnio lawina skalna zasypała kilku więźniów, a jeszcze wcześniej ponad 9 straciło życie. Ja właśnie stoję przy jednym z takich wejść do kompleksu Riese Gontowa. Tam jest rezerwat nietoperzy, zatem kompletnie się nie wchodzi, ale latem na własne ryzyko można wejść. To dziki kompleks, gdzie przy dobrej spostrzegawczości, oczywiście tylko na własne ryzyko, można znaleźć miejsca, gdzie czas zatrzymał się od 1944 roku. A więc od momentu tego, kiedy był tu Józef Debreceni. Przechodzę dalej do opowieści. Na budowę przyjeżdża Kikut. Wszyscy się go boją. Nawet najstarsze wygi spośród kapo, lagerresterów i wachmanów esesmańskich mówią, że jak pojawia się Kikut, może być tylko coś niedobrego. Myślę sobie, co jeszcze może być w tym piekle, w którym ja już obserwuję wszystko. Przyjeżdża samochodem, wychodzi, elegancki, złote oprawki, twarz profesora. Być może ma jakiś doktorat na uniwersytecie. Ręka, gruby bandaż, wisi na opasce jedwabnej. Major z odznaczeniami. Jak to nazwał Debreceni? Morderca made in Germany. Tak. Krzyczy: kapo! Kapo spocony. Przybiega, stoi na baczność i melduje: kapo, powiedz mi, który to jest wasz najlepszy człowiek, najlepszy więzień? Kapo oczywiście pręży się, mówi: 46 514. Tu nie ma ludzi, są numery. Idzie 46 514. Jeszcze silny, wysportowany, młody chłopak z Karpat. Tam była siła w tych ludziach. Staje. On pracuje, bardzo dobrze pracuje. Jest premiowany, co znaczy, że majster cywilny wpisze mu 2 marki dodatkowo. Te 2 marki będzie miał okazję wymienić na marmoladę i fragment margaryny czy kiełbasy. Staje 46 514. Dumny. Kikut drugą zdrową ręką odpina kabur od pistoletu i przystawia lufę pistoletu do głowy 46 514. Pada głuchy strzał. Człowiek ten stacza się, pada na ziemię. Kikut cynicznie mówi: mały pokaz, ilustracja, że nawet najlepszy Żyd powinien zdechnąć. Zdrową ręką wkłada pistolet do kabury, zamyka ją i odjeżdża. A 5 kroków od nas leży na ziemi 46 514. Coraz zimniejsze usta przykłada do gleby, do tej przeklętej ziemi, nasyconej obłędem.
Pierwszych 10 widzów, którzy wesprze kanał Historystory z progu Turmalin do 3 godzin po premierze tego odcinka, otrzyma od nas książkę Zimne krematorium Józefa Debreceni. Koszt wysyłki po stronie Historystory i dorzucę jeszcze niewielką niespodziankę gadżetową kanału Historystory.